Matuko makego mega ya abalimi b'ekemeri gy'ekyayi kwemurunganira igoro ya bonus enke eyo yaenanwa aba director korwa chinsemo ky'enyamaki ane Dr. Ebol Kinyoru nigasokire nako orerera miroberio babikire erikowe enekibuna abalimi ngochi bari koegwa bonus isaine n'ekyayi yabo ngochi koba engia gwetani yabo nigabolire abalimi gutumika obuyo bw'ekyayi asinchera ibwenurata baito obuoyo bwatebanire lakini bwaikire bono obuoyo bwakire bwasoire ki factory igento ndabasabe keringa ki beko obuoyo mogondo igakobeka asobegete ki avocado asobegete amatoke asobegete bituma ono obuoyo buri na buriego na bobeko chaite konyora bwisaini naende kwanyora matoke oyi chai garamake kwanyora ogotora buoyo motienya yomo yonde bwaeri entwe bunabalimi tokoromokia tororo obuoyo tokuboira segotakiri eriegere chai yaitu etoya matoke amaya igo nasabire kamuranje tiga turende echai kiagera bunantu west of the rift bali ntubwate problem ya volume okonyora buna kisi na mira ntubwate mangireto egotobyo kubya ntuwaboretie amangana yonsi ekatwale ngexum tugateba T-Board of Kenya take serious action ebe serious nkyo kumukora license ya factory etabuga teno eno moto yo mugwicha ngajigo chikurusi yani egende Rusia se chai KTDA mokoruo buyo mwaru extension mwakana ba manager muyoyuwa yakorokie chai yake na mwamenya kuruo mwaira mangereto yachikui koranje KTBK T-Board of Kenya tokonye be serious license according to those who fulfill bali bago satisfy bago ikirania machiko a TBK no ko license chi factory chi ego chigabani una ngati chi factory chi chigo separate tigakoleta tigakoleta chi task force kire factory gate go takanga ngo separate mwabe ke task force neyende kwanza mwabeketa why don't you have a task force ya national ekuligereria mangano onsi esokia machiko onye kore satellite igokubwati ABCD mpaka osoke urugo mpaka separate ine rera tokonye tigakobeka kakoro cia kuoga na abantu baye mwabeke task force itumbe nyamache ite kuoga mwabeke task force nende task force wana it does not cost effective kore task force ya yamo e kore tamachiko ali national